ni kubwatia na bukurigirirwa na kiro muntu. Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire Mwanzo murigeri ya Wensoko TV, karibu sana siritukoria ya Ramisi kile tuabikire gikaro kabisa cyumugusi kwemanye gikoro gito ime Wensoko TV nyoro murubiri ko gotira kile ritukoria ya Ramisi chinsa ibere cia marogo bari tukoria rero ni gonde ase ensemo ya manga ase mwanya gitinge heritage ose museum yo toka manga eteneire no munyagetumbe oyukorwa na church nyakundi oranyara ko bagagutira se mu rubiri rweri tukoria rero igongoza umwancu murigereria ikaransanse erinda otegerera ngakito konyara ko batoko gwasemia ritera Riki Stephen Mbunde abo kwenda gutumira chuchumbe igabo asore korungaga bwase nambe yesimiera bwase screen yao nabo igo ase emitandao ya kijamii andonsi asoko bago kubwatirio mugakambia mono asoko twanjira gwikaga igamanga tetote bae ningo seke usiwe introduce bya kabisa erindo manya ko bago tweresero mugusiningo bya mono tiganda arago kwanisi kwarumbiere na kiokoro kweli yete Mbunde uno musani one koro alie kerenyo na arogoro kumakoli Mbunde Wairi mboi. Bono, mbia mono sogo cha igase ebulie ya mwanyagetinge. Igase tobegete bintu byegekoro na ase tosimegete egekoro gyeito. Erieta George Nyakundi gosekirera oyo no munyagetumbo mwanyagetinge Heritage Council na bariganiriri tangani. Elia kabere ngwateba na omugusiningo ndara igaso omugusiningo omugusininche na ekero tware kukwanania ekero ikirasigete ebintu mbire bikware kuborikwa wega kware komanywaye ningo ngayokorwa ntosange no na akarongori bunaka serie tangoro kuchochi Nyakundi mointo Charles Nyakundi na Nelia Magoma Neria no muswati wondeli Nyandonge noyo isoe akaboyo isanda akaboyo kebaya baba no mubulia na ende nkore yakabarege kuba kerabaga kwenda gucia abo buli bonsi mata babuli na ende n'abantu abangaini oze koligereri gucia ababuli n'abantu abangaini no ene njira bagutara na bokora bagutara na confidence ebawe togina intuno bulia endo Nyarogondo yamaiso mabaliri ekogenda gekuya uya yani barabune Simba Orogondo rolirwe Simba no roje na endekero bakogenda okora bekumbetega zegoligereri babo Justice Bosire babo Machogu babo Tongi okora nambe amine timba bwate confidence abuna babulia na tata gakoro kwa Charles Nyakundi mointo bwonsongo nsongo musito likwebaka na Kongo chuma still going mointo michira no yo moseti akaboyo gatumba noyo liose noyo kimonge noyo ntindi akaboyo kirwa akaboyo bwokione abana bachokoro ba oibabe nakibono gore ko bwatire bionse nakigora ko bwatire bono tiganda akora oibabe oyo no omwana mugusi wetera so mukungu kabiro koro kunyaboke ebinte bi noroje nebi moleka maiso ebimokoro ke television iga byatoletire mpaka studio lero tukari gukwana abantu batoroje no bongaini mosomerete na into mugusi agateba na koroje nyatukindabu negendo nivene semi negotamboki
bono semi eyo igwete na kwambole na kikwamanyitae igona amanyite kiare nani bete semi koruse nyatukinda bu koruse chisokoro chiane aba magukoro chisokororia ase orogongo rwito rwa Gusii. So ekero okubori na omugusii ningo omugusii no ekero okubori gwae ningo igo twegweti kwamanyire kwaigure na nateba mpaka kwebeirins ekweba gochiabu ekero gwatebire chinderi echo buna ni umubasie inche nkoigwa ntwikase okione twikosweta osweta ongoge bone ekero omanyete na inche no musweta ni nyumba yaino enyumba yaino neye sepra gosenchage aba basi bakoroka intuo basi onchage onye omokione gosomo sweto yo sweto ngoge ogosere tomo basi tago jaseito anyumache gose asibaganta kabona togo sibaiga tago goja seito gose ukuna megesako igo ekero kwemanyekani naye ningo aye omugusii ningo igeto kunamete gotebana omugusii ningo omugusii no omonto bwate chimbebe chiaye omugusii no omonto bwate chinsoni kimogo kwane Kiswahili ne mipaka respect obwate do's and don'ts eyere megiro na omugusii no omonto bwa magenderero amagendero naero togoroka obotenenku obonchoreri gosobokama no omugusii no omonto mong'aini ekagera agatebwa na omugusii negetinginye ekeng'aini kerigi oboundi kiagache embura kegocha gotwa kiatama gochio kiebise embura temotwera so igo omugusii koigure omugusii na erieta rinani omugusii tari iga korende ase ebigori ebi bia rero ntobwate emanga gete ntambe sana ekiara abantu abange mbachieti koniba semi korutu kindabu ekagera bakagenda kwagachia mbagenda koniba semi koruchisogoro chiabo bono iga nabokonyora mbabwati gento bagotebia abana babo ekiara onye isota nibete koruse seise gosese sokoro yae ingia gotebia omwana oye tamotebeti amotebeti gende skuru koko ende skuru koko ira na ingio gotebio omwana oyoro mochokoro iso omotebi some gesongo na lioro mong'aini takomanya na lioro omoriri bwabariri so omugusii no omonto omanyete ekegusii egente getang'ani goiko kwane ekegusii toba muna monto onde naroche gari ochieta asegete akobori no mosongo na kiomanyete gesonge ekeruri eke okwana mpaka abweta abasongo akabori gwa do you know your mother tongue no manyete omonuo onyoko agateba no I don't know my mother tongue egasi nabo yamwererete igo naki orasongoreri igoti gocha seito gana na egesongo tobwete naende tomaeti monuo onyoko so omugusii omugusii nyaroreri rotambe ororeria ose korigereria egetabu kia Matayo ase bari bare abakristo wanse Matayo entang'ani wansa na oro narwo ororeria rwa Yesu oyi barogete Christ barogete Kristo oro narwo ororeri bono inche ekero ngoteba igo ngoteba na inche onya Abayahudi babwateti chinderi chiabo na inche bono naroche na yaya ebinto ebi tokonya kobwatia Abayahudi twabwatia abasongo na intungo tiga toragenda seito nkamanya konyora na omugusii na omonto omuya ekerara omugusii nimate nkong'ira ore history kwenda torago ono ese omugusii gabo omugusii enjira yende okumumanya kwaye raisi gwantebiri ng'ana okumanya gwetera enkwana yaye ng'abo yongokwana ari kusimenterero ense ngonya guchinchire naro ti video chindabo konyora nono
omonto gete omosongo egakanya konana gerie kegusi naki oroche gesaku gete kia omogusi gochi gosi no omo Chinese naro kobugiotete yabagere ogotera mpaka ekegere kabisa obwete mpaka abagere ekegusi gaitu gochi bosio negento kirakong'e kabisa ekegusi nkeri gokwa naende bagoteba gari na omonwa bwa abantu igo okoba extinct yani igo ogosira pi ekero omonto bwa omoerio omanyete omonwa oywo akure bono totarakure naende gocha kobegeri tore omonwa bwa ekegusi togokwa omonwa bwa ekegusi noe ninu mogenderete gokiegera buna studio yaito na togokwana iga abanto mbarao bakumeti ngento kieki naende mbarao bechegereti na abwo otereriri abwo okwanire bia abwo nabere igo ngonya koinyora bare ekegusi ka abachokoro baito onye bakubwata mbagokubonsi batabwateti ekegusi so omonwa oito noore ndirire ebinto torasiri biro bio neching'ige ekero chiri chia omogusi bono toiranga ase obweng'e andake ase tomanya omogusi oyo gocha ase obweng'e ng'aki omogusi are binto ki bia omogusi gocha ase obweng'e karatweresera erinde omwancho omoriri origertinga erinde anyare komanya ng'aki omogusi arenge ng'aki omogusi abwente koba omogusi ritang'ani nomonto omong'aini ekero omogusi aruete gari Congo Forest ntoche togambe igoro ya ise mogusi naki are korokwa naende tobori sokoro ngoigu nateba chisokoro gose 10 gochi maega ere mogusi sokoro chiaye eng'o naki omogusi atongetwe naende omonto otongete omogusi gakorokwa engoro ritang'ani gatongete omogakagete erieta riaye igakorokwa ise erieta ise eriruete ase omogusi omotang'ani erieta ria baba magokororia omotang'ani gakorokwa ng'ina so ng'ina igarenge riraika garenge omwana bwa engoro lakini omogaka okorokwa ise agatongwa bono egero batongwa ase omogano oyo obo na omogare ise akaba ise monto ng'ina akaba ng'ina monto tokansa ase ororeri roria abatukia abange bagotebana omonto omotang'ani gakorokwa kintu lakini intwe togoteba omonto omotang'ani gakorokwa monto gakorokwa omonto kwamanya korokwa oyo orenge omoibori oye igakorokwa ise ende togatebana ise monto noye iso gakorokwa na ise monto ekero akobwate ise monto naki mbiore gose ekero nyoko koragokogombia okorokwa na ise monto nero omogusi omotang'ani otongetwe ase ense eye ekero baruete ari bagacha nebinto binde mbire tokonya kotebia abagambi baito ina twaikire engaki gete okonyore tobwate abanto boba bakoigwa kende basoa baigwa ndibe bebisa naki oroche chinyomba chinyinge gusi oroche noe mbari bandikirereti bono iga barosetie egworo barosetie orwaki bebisete ime ekiare baraboba mogusi tarenge monto mwoba bono obwoba obo bwagire ebinto biasarekire kwamori omogusi ning'o omogusi na omonto omoremu bande ngoigwa more bagotebana tuntori wakeru matitiri lakini egera matitiri akobwa korumoinari bagotama ekero twa sokoro yaito ore korokwa onsongo nere ise mogusi igaigete gari Bungoma ase tokoroka ase ekegusi gesero no erang'e na Mount Elgon ari no ise mogusi nang'ina mogusi okorokwa Kimanyi ose Kemanyi nero orio ore mokoroka Kemanyi mogosoro igarenge Kemanyi mogonsongo bona abantu bagekerero baasire gotebana Kemanyi mogosoro garenge Kemanyi mogonsongo Kimanyi nyaka omogendi ekero baigete Mount Elgon egetunu keri kia Elgon igo kare abange bandikireti nabo bakombwatesia kare kiare korokwa egetunu kia Masaba
origereri chimapu chiri chia geography abasomi bari abatangani bitangani Mount Elgon ekorokwa Mount Masaba erieta riekeusi lakini abasomi bakagenda kugechange bakaroka Mount Elgon omogusi agakira karara agakira kiri egetunukeria ntobwenete togende kechange ugeri rokwerieta ria rikoro ku Mount Masaba bone kero sokoro yaita akwerete gari Masaba koro ku Nsongo na ringina mugusi n'abamura bamwabo batatu oyore Motende Musoba na Muragori batirimbugete gocha bakatokenyora renda abandi bagatigarira enchera abandi bakaenda busio omugusi akenyora gase tore usi na hende gento gyoko kingiri neki omugusi asatolirete atangani manganse ga sasuli ya monali no ere iga location yekale no ekoro kweyo Kitutu Central gose Central Kitutu no mugusi atolete tarachaga tiandara kona tsanda ko irani mega sini aiga Bungoma na bera nyarekana neke mano mugusi no wali because obasikori ababukusu ekere bagokwana erugeri abo ngumatiere gocherana neke usi ando manya ababukusu abana barange gari Mount Elgon gari because ya no Bungoma igenjira yendenga nenda kenga mugusi na tigetegesa kugende gari kero mugusi akunganya tari kunganya na kero muntu na bari gutiga babiri batatu bacha bamerwa no nyembo gerekera ajite gabwo omuchumbe narokoro kwa ochanda gari siaya ngo igore ochanda iri riarari mbere no mugusi oze kogenda sagoro kunyadorera gujimata abogere na bokorana amarieta yago bago kwanaga tari akomachi ochanda no mugusi okay kai amarieta ramange nonye ngusiga ndubwate nonye no Otieno omujumbe obete ga Kitutu Masaba naro gorgu Agustin momanyi Otieno mbaro amarieta tu abogoreti gocha na intuntu atige tabandoro nyamasari ne erieta ria gusi Nyamira se mwaka jara mogi atindekire bora ntwe tubwate county ekoro kunyamira eriete eria karo tokorukorwa ari na ritwatigete gocha tokabusura so ose kubwati kogenda koira na maega reverse abo goika Mount Elgon ejo yakarukira Mount Masaba na ende toruane erieta riaito rikoro kwa identity oikeke manyereri gito keirane tago nyakobo abono buna inu mokoro yani moko semia bagusi baito ensengima ntonyore rintenyirinde tonyora mamurande atoruhanira marieta ari amakurairane okay wono twarure gari twatire barure koro Bungoma baturumbu koro getunu kya Masaba batire bono bakamanga serangwa kibono baikira manga esabari nentambe na ende tali bari kogenda ritukerimo kugenda kwenda echine amiaka gite bakogenda keramangana asarikire bamanya kogenda bagenda omugusita ari kogenda amenye gosatora sa moigo bosaigo oikare kurigereria emote buna omusabaku noro no amete omotegete noro no amete omanyago kurabeka enyomba yahe so na bakonya gocha bachite kurwari bagatirimboka bagaikabogere bakanyora neroro chi nkorombe chichiroro chikorete sosera oborwire bwe chinkoromba maete nkoromba abande mbale batamaete nkoromba ninki enkoromba mosquito esosera oborwire bwe sosera malaria bakaitukorwa bakata magocha bakaenda mpaka Kabianga ebinto bikanga bagatirimboka gocha eriete rirori Kabianga ndiromba kabono iga ekero bacharende chisegi chiaba bagasoa manganse emange kaba na nero secure nerero Silvia chindwa kichie manga emange ya storega no babetega bakaanza gutuma abachindoti bakaanza kunganya ngora naende bakaratara guchiabwe umugano ino motambe lakini osikurigereria igabo getutu chinyomba chionse chia gusinjiro
nonye chiameriru ababasi mbaro abagusero mbaro enchirende bogetutu tubwate chinyomba ibere ndobwate chinyomba chigwansa na mwa na aba kione abagusero ababulia amarieta ayunaro kwama gochana mwabosire mwabugonko mwamanua mwogeto mwagichana so bogetutu igebarire nere korukwenda yenchoko ekiara chinyomba chia mwa echire 14 chinyomba chia aba echikare gose 27 chinyomba chire bogetutu anabo chigete 40 chinyomba yani clans chirega bogetutu so bogetutu no yarengo muchyo mutangania keraba basi banganyite guchiari bagatiga basi bamwababo abakione bakanganya bagatiga bakionega ababulia bonsi pi no barega bogetutu aba gusiye gendo kera nasomere kemo barule Mount Elgon batirega yegetuno kende njira yenda bagusiye bari kurigereria samangana ye bituno nande ya kabere lindo bibwataniamo amangana ayo kubeka ubukenyomba yani ubonyomba na chikrana na bamwa yamwa menda banda bange bachakiri kugetumekana abatari baita bangorwaiga nero boigo no chigurura ni orwera ni obasemi boigo to kumakwendera kuchibose biamono abagusi na abakebale aende kwerenda korusa ababisa babo oikabare kogenda komenyese bitunwa asaimukirete igoro sibakorra korunzo mobisa kagoja so omoiri kakorwa ali barori noyo itogo sori mobisa bono abange banchete ya banchete komenya ase ekegoro osese getunwa ene egente getangani esengencho yechisegi na enderende ntwarenge bantu bechisegi mono abale mitwarenge bono goikatwerende egento gia kabere nkelina ntwanganyete abagusimba nganyete bakanganya korwa gochia na ende bagatiga chimbusuro chiabo njera ekero bagocha egento gia gatatu ekikwambori libori ndirororo kweguna ki omugusi goikachamo goikatochamo tubwaterane goikatobegentekemo nabokorosie enyoyo ngori ore bone enyoyo ngori ore giteri egero begete chingende kwabeka chibando watogotigabu kwabeka enyanya kwa nabokori egente kia kabisa lakini ebande erosiri ne chingende chiri chibekiramo still nabokorusie ebando chirusi osorusi chingende monto takoba montomo korukare onye no omubasi naro omugirango naro omugetutu naro kogoja gose no omosweta mbaro omonchari naro lakini rende echine chingende chine chibando nini no chibekamo omonchari gatigarete kobo omonchari mogetutu atigarete kobo omogetutu no mobasi awenete kobo omogetutu kenye tubwate chi community go 42 no tebio mogere no mogusi no moikoyo babegente kemo moigwane no eneruga ndoko igwana but aso mogusi nkelina ki egente libuli tobwate nirina intuna abana bwa omonto oyo mukuru kumugusi obwata abamura hawao minomba lenga muleo na omoko babamura batano intu tokari go 10 lakini aboko nyoro yomo gakare omonto we chibese oyo ne mwana siasa oyo ne no pasta oyo ne no mwaka we koroyo ikranstega lakini ekere yokire na botogo chamo lakini egekoreke nango geitaiga tingo itabu no pastor ya kare goita gochimuino ese gento ndate koleta nkelina ki goikatusikane buna abamura agusabana bamugusi naende etogotwara egento gekorokusa umuntu gwekenyandwaro na unity in diversity
turagwatirira gabo mwanjo morigeria muna kwanya reko bagukuibwani gombegete omogaka church nyakundi kurwa ase manga ase mwanyagetinge heritage asabwate museum nene sana ase enseme ya manga kiragendete ko bagagutubikira ng'aki enchera turabe muno mugusi ntoji chamo tobe tukwimanya yo after umutimo komoke yaturenda kiduka tukwira na ntagendere no muruberio gwekoro gitu wabokire obwanjani bwabokire Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango terwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike myaka sta ngachaka ngo developo ngoira samagoro wane kamenya gutokanga na twaliroga ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Ensoko TV uboroso bw'umugusi amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Ensoko TV uboroso bw'umugusi eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ine asama kiaya wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire obwanjani bwabokire Mwanje morigeria nande karibu gocha somoroberi gwekoro yeito kereto genda ko bato gosanga nae imeye TV ya nambe Ensoko TV kereto kumanya kwemanya narari homogusi ngayo mogusi arure ngayo mogusi are ngayo mogusi torigereti bonaiga ira nasomo gaka omintonya kundi ngakiora nyara ko bagotwera mogusi ntochi chama bori aseng libori yao ne libori ya kapsa igotukwira na twansere omwako kurukwo nsongo osogo gabwata bamuraba bane agatwara muragori agatwara mustoba agatwara motende na enda agatwara mugusi abumbane nginare kurukwa kimanyi nyakomogendi nero bwata abana bamurabaye bane ekero baruete gari gesero Mount Elgon ekero isakwa batirimbuka gocha kwanya kora baramu ibori ngobori kwanya kora bamurabari bamwabo mugusi baramu oyu muragori oyo musoba noyo motende abatatu na mugusirende kwanya kora baramu gitekero yo momwayari so ekero kuboria na umugusi ere nabamo arongo koleta nyumba bono mugusi akanyoma abakungu batano umukungu omonene umugusi gakurukwa bonareri nere ngina ababasi bonsi bana era chete bubasi
tari achiete oyi no mukungu omugusi omoisi anyore to monene ogoroku mouru akagenda ganse gisaku gekoroku enyombe goroku ababasi omukungu kabero ore koroku nyaboke nera akanyora rimura rinde igo nariro ririgansa ekrani gekorokwa abasweta abana bwa abanyari bari abagetutu na abamachoge oyi no mukungu kabere omukungu wa gatatu okorokwa bosibori akanyorwa akaibora mochorwa bono nere ngina abagirango bonsi barugoro na mate omukungu kane ari koroku bwari nera akaibora omache nere isekoro abanjari oyo gatano ari koroku mukeira nere ngina abakeira bono noroche na gusi yaba geturenda abamuraba nani noroche sibamanyete grase onye bamuraba mwabo ba mugusimba liamo abarende ba mugusi na barobu ayoroche mbache gusibona rende ngwabo lina mbachamo mbochamo liboli eliao neli ororo mono ona torochi ngamotole bona ayoroche gose umugusigo chichamo ne gasengo chama bono liboli elio orali beke bia olinuge bia ogochamo njeraki okay ese nkwane yemo ese nkwane yemo ne ndubwate nkwane yemo no muntu uri ogoteba na bagusimba gochamo mbariamo oyi no muntu bwenete koirwe litongo arabe kuse kina ke litongo egiara omukusi no muntu uramo igaramo igagukwaneke gusi omuntu oyo mukuru kweke ekegusi twaringo iria mangana yugo chamo kwomugusi abantu abagaka n'abangina baria abakoro n'abakoronto kabisa batoikaransirinse batoeresire batoegeiri n'omugusi n'omuntu oyomo lakini ase batacheretamo narina mbatigete ngina koro bakamutika bogera agatigworora agakwerororo mbachi kumubwatia buna Joseph ama uga Joseph achieta akayigwa akairwo Israeli omate kingereza ebuku bone garati getwali nari abatebeti na mutenenke musarare lakini emurakwanirani ebigokoro gochimaega ekiombenkere tobwate gekoro kumwanya getinge Heritage Council asendo munyagetumbe toka taragusie ngima tokuboria chisokoro cheito chiribago tire kabisa abantu abande bare miaka 106 togaitona bonsi pibaganjana omugusina atebeti guringanerio ekero kwaramiru na kiora akore bwaberu moro gosaba goeka marunze gwatebia inumura abakristo mwabeka mwatebi Nyasaye twabere lakini naende umaete omugusiga njete bintu bisiko Nyasaye nerieta liabogere intwe togotebana twabe kamarunse twasorora gochise ngoro kwaberu talibo ebukwe goteba kwaberwa ebibe biao na bibabu na manyinga bigosibigwa intungo bus omugusingo sibiarenge bibe no ito montakwe ngware goitwokwe igogosibigwa tokagenda ase omugusi are gosorora chitariki 30 omotienyo 3 omwaka oyo tokarangeria chingoto chiaito korwa gusi kere nyomba ya gusi tokagenda getunwa kyo bwanchani no okogayana gekorokwe getunu kiamanga ino motienyo 3 omwaka oyo tokagenda ngoro mwaga togasorora chisokore ichi chikasorora abanta babakongire no erega bugetutu
ekero twarungoro mwaga bang'ina bagatenga bang'ina bagotire kabisa bagasorora bagacha tugasanga chinyomba chionsi pichi omogusii tugatebia engoro koranje twabere omong'ina oria natokwanirete bobe naende tugasabana chisokoro ne chisokoro oria gaki magokora oyo motebi twamosoroire arusi amang'ana aria atebeti abatata anyarusi monu ende na into twakwanani omubasi ore no mosuya tomanye tokwaniri omubasi obasi onjage toroji twakwananiri korubosio bono omorembe ori mokonya korigibwa omogusii omorembe ntwanyoirani omotinyo gatatu omwaka oyo ribori riao omogusii nachamo omogusii nacha ochiramo gwansera omotinyo gatatu omwaka oyo omogusii nari achamo gweterebisio nokwaberwa korusa engoro na chisokoro ne chisokoro oria amona omong'ina oria magokora oria omogogotu kabisa okorokemanya komogendi. Okay, bono torega mugabo omogusii oyo bono twarore na bagochichamo oko abanto bono bamura bamwaba abagusii mbarabi gose eamategito nereri mono omogusii bamura bamwaba omogusii naigete ekera agotirimboka korwa egetuno kia masaba ageta orocherwa nzoia agatirimboka agaika bogere ase igario mokoroka nyamira kang'o nyamira aria ensema ase narakoroku gotira mogi ekero goti na egetunwa ekero toika egetunwa ekio abagere barenge korwa chinsu bamenyerete chinsu bagakumia chimbori echi chikorugorogorane chiombe nkieke mbanto kiaba nobori amaemba bakara sumbwa chisokoro chiaito chisokoro chigatigerie tanyamira chikabwati gocha ekero baika ase orochero korokwa Livayara omuragori konyokong'ire baoteba omuragori nere omomura omonene naende konyote ng'eiri okogoro ngwarenge buya konyore maire agatebere yaya takobwati gocha agatigara aria Rwanda Livayara ensemo eywo akaba nere isekoro abaragori bonsi abanyore baria eyo nere enyomba eyemo ogenda ororo ikaranse iga oiguna bagokwana nabo okobwata amang'ana atari make tari abere atato ase 10 nabo okobwata atano atato iga abaragori ekero bacha gocha oyo momura omwabo mogusii omonene okoroka omoragori oyo kabere agacha oyo kabere mogusii oyo gatatu gakoroka mosoba na motende nabake barenge barabwe ekero twang'arie twacha mpaka Kisumu Nyamasaria abande bagoteba Nyamasaria egesaku gito nditang'ani nkero twatigete asa korokwa kabari abantu barororo naende nabo bakoroku n'abantu abo n'abagusii ose kogenda aria ang'ina chiemirire enyomba nerororo yabagusii yatigarete bono motende na mosoba barobu bakang'ari bakagenda lakini mogusii narendete ng'ina ekiara ng'ina konyokong'ire bari bakagenda basoba bakansa abasoba abatende bakagenda ari bokuria bakachigwanse egesaku ororo omogusii ekera atigara Kisumu arendete ng'ina nere akarosa konye ng'ina okong'ire naende obeire buna omosigo mata iroka abana abandikirete koruchi TV chitelevision iga mbamanyeti na ng'ina koro nkiakare korisa akare baramutomere shilingi 200 naende kwarera kokogenda ne Christmas geikire naende oji gokoboera ching'ende kwabogori gochinyorobi bono omogusira barenge igo agateba yaya twarosire kubutaga mong'ina orosire tiga tomotigera abareri iga abanya komorenda bakamoteba baba ntoirane lakini egento kiagerete kiamogecheti ingeri bachiete sikunyuma mogusii na bang'ina baye bakabatebina mong'ina oyo oraranyire orosire bono tonya komoganya naende maisha tai yabwate ntokomotiga gani tutogende totiga abareri bamo banya komorendaga ekero bakwana iko kumbe iga aigwete keraire keroche
akaigwa ona kero barosirire nde omoyo bakamuteba baba twarira tukutare guching'umbweri torore ngige karo aye karabuta agana abasumba abo banyagokurenda ntoirane naende naigwete namokorarosie plan no ense no mware koroseri so plan ekararo butindi omogo mo ono bakamubangira kaigwete akabatebya nabo mwateba igo amari mo chikorigie nari abatebetina musarare mutenenke lakini mogokwanirania ebigokoro naki ekitwasi byomutinyo gatatoyo so bamura bamwabo na abatende abasoba na abaragori amaragori igombi ya kabisa bono turigerete tutigarete gagwekera chinsando chiendete kutuminyokia so moroberia bwegekoriito omugusi oyo iga obaskorigereri bona iga torarwase origin yae obaskori bona omugusi osarare kerase lakini abantu baito mbare bachakire goye onkoria bateti korokana ng'antu nabagusi kwaroresa bana tuatarire gocha bakastu enyora story gaiga kibono mbasemi kiora rukuchi aria so mwancho morigeria oyo goteba ng'abantu teti kegusi teti bana babasome kegusi bia mono asinaro kuigwa kwa boligwo na matatangi yao nereri wateba ne gose ingichenka asiraro formu karomo goichori no ene gasi go boligwo na tribe rieta liko liko na tribe ekabira ora rike no musongole borago iko orike no mugusi kisi naende kisi etoko basaba kisi teri tribe okoriko mugusi gose gusi omugusi kisi ne town abange bakorika na tribe kisi sawa orabori kwa totebingo munubwoino buneke Masai goseke ikoyo kwanange munwino oko barikara inambe yemo namba ibere ntwaborani na omere timu gete yabasomi basomete biya kabisa bagatebana ekeusi imepitwa na wakati noya nyomba gabu bali batorigirete abana baigwete keusi ekingokwana imepitwa na wakati bono osikoenda China bagukwane Chinese ogende France French ogende Spain Spanish Espanyola ogende Bongereza nege songo mbone kikero kiketera itu na wakati ogende bocheremani goikora oraebundi sege cheremani umayako gendoro bono ekeusi kiabana kero kine chafu ekero twarenge na abasomi kabisa na ababoreti na ese ki devolution yachete obugambi bocheka ebintu bikorerunka noye nimata abande kora bare gose ni impeachment ese kibatari gokwanere kegusi bajiwe yatie gesongo naene bonsi bine nabagusi bono egento ngotebia abantu batorikirete boneka koruchi sitting room jabo nkeli na Mwachamira ni mtumwa Mwachamira ni mtumwa bono ika kirase engere kube kunelina abana badosinyire omwana oitire ise omwana oitire mokae neseki egento kirera isiga bana mbairi maigerio yangina maigerio yaise maigerio yekegusi yesokoro cyabo mbabwati bono gachi school cyabungirwe naende ngwa kire serikali mbia mono sana emetinye bire megima but ose koenda para abana tuition bagendrete tuition omwana oiborete kwa moiro mwalimu nero komusomia chimbu chiao chingenjo chiao kwa moire kakorugaria omoreri nero ro mwana otabwati kende abeire nero kumurugira ne television nere komorokia chingige kero cheino taichi omugusi cheino na seki ayebuno moibori goseindi ogocha ko goikaranza no mwana indi ogocha goikaranza no mwana nyomba omwegeri naki intwe nduna basi onchage watebire omubasi oetiru na wakati haya
kwanyora abana obasiegerete nyomba buna nyomba echi chinene naende twasomete kare na positive we attract negative kwanyora omoisio obekire enyaroka yao morito wachikori chibese korusie ndonye kwenyarete onye twenyareti omwana oiboru nyomba agabwo omoisio obekire enyaroka yao nda nyomba obasiekererete nyomba kwama goteba ikegusi imepitwa na wakati ase ogwesigi kine kinyorini omogongo no kwanekere yangeri yao yaime moisio ocha no ekomotonyera guruguru na ne bathroom ekerero ing'ai orocho omogusi arochi ekegusi nekiye kiare gose nekebe kiare bono iga abande bagoteba na this is my dad omwana okoroka dadi omaeta yande nare tutakwane gochime ekiagera ekero omusachi eringete omusachi omogusi akabeka amaboko omobuko agateba na naende omusacha na omonto omuya sana are very weak agatigera omokungu department yaye bono omokungu maete inche ninsigete abakungu ekiare babwate chiserikali ibere eserikali yomosacha na eserikali yomokungu nosambere chinyimbo ibiramo togosamba nyimbo ibere kobogoria responsibility yomusacha yagerera abana baito babeire nechimbu chiorio oyomo okoroka omokungu tari barange omokungu omusacha agatigete akarusie goti yae nerongi agatigero rioria abakungu bari kobeka chirongi orochere squeeze bono omusacha akarusia rongi akawa omokungu akarusia akiri yae kerauni keria abegete buneke akawa omokungu bono eserikali eyoroche nonyenyare bono gochibosio abasacha aba goika banontwe goika babuturwe bigoti n'abana abo omwana goika ebeke engori ekiara akorengererie direction eyemo igare risoso igae emire ekiara eserikali emosometiere okoboko kobeguka uchia ochikoira nokoboko okorio okonyora omwana bwiranire onyure esumu omwana tataeti gokora buna omusacha omwana agochikonyuoma kwanyora omomuro oyo onyomire kumbe n'omokungu onyoma omokungu onde bono ng'aitorochi oroche naki oroche tokwegerera naki tokwegerera ekegusi amasuba naraberendete ong'eresere gaiga risoa ritang'ani ndiri naki ise oyo iga ngai atindege twekerasirete risoa rinde ria kabere riogokorera nkibona konyorekana abantu abaito abamura abaiga baita abatuonchokana nkibona bagokwanera omonwe omong'ao na ise noyo omorenge ebinto bigochenji tiga ng'ansereri ria kabere abagusi baito bachire mine sota okoyonomina sota kera gwachire garia oromeme gwanza koroeti buna abande gabusa omenyete environment esore inane environment na inde kwanyora na oirete asa ana inferior naye ainomoke nomosomba bwari kwagenda oteba bare na momenyi boko igange gesore wachiraria bono goikobwati ching'encho chiabo onye negesongo bagoteba komio naye bono likogoteba kamia buno omogusi soprano eri mokorateba soprano kamia bono naye wanza goeti orobe komio kwanyora na eranguechi omwana wagocha gokwana tagokwana kegusi keria kiarenge getang'ani the environment nabego change na abantu baria omenyete na barabu na kioroche omoragoria gokwana ogenda orora boko ibweke kusia gokwana nini ogenda omosoba the same ogenda omotende ere na herere goko na bamura baito intu twate bamura baito bona boko nyore environment yaba change ase libori ria kabere kwamboria ndiri na ekera abagusi baruete garia bogere batigete ngina garia
nkwanya korora mugusi kagokora ki ekero mugusi atindekiru mbali buna abaisiraeli bali bachete bakabeka embera ya Yesu rigena batuberere gari ndo mugusi gari gosimeka itari itoke gosasimeka umutegete gabwage agende bono mbera yo mugusi gosonsongo onsogo yure onsongo gose kemanyi mugusi tamanyidisa asatindegetu naende nonye naye obori guna sokororiyo embera yaye ngayere kanyora na matoka aliyo kunyakuri na rogo zineri pera so ntwabwate mbwe chicho unabagere ba gusaba iko bale kubeka umugumu naboja umuntu oteboyo no watindekire lakini abalingoli bande balikire bitabu ebinta ntanyare ko go quote oseko kubatebya abaligereri baito yaya enche namanyete nkeri na karo muntu gakure emiaka gekoere etari meke emuru yamire kere gento kiamire igotware kweba mbia mano mogaka chochi nyakundi aso gwanja gukwana n'ensoko TV okobana konyora nande ne litu koritanga ni twasioriri tiango tigereri bageri okwani bantu babere boka batatu erinde ngoro moroberi ogweri tukoriarero mbia mano abantu mbale batusikite sana bagotebye nkwane yetu korwa nengiya sana ntomere mwanya getingeri church council members bale 13 gusiengima litangani ntomere umwaka otenyo ogendi koruga ali nyamusi amaiga umwaka nali korwa libonchari ogoro kumaki nyamao nkwani umwaka nali ogoro kumonguru korubogetutu mate ensinyo manya gokwanu mba mureta bwati abantu baito bamwanya getingoru ensinyo na abatomera amaiga babo charo babo kerubo mumanyi imaye gokorera abantu biramani abantu babo basi ndobwate babo Dr. Tinega mamuchoma mwanja nabakione baito balia basokoro yane bakalinya bitunwa babo mweli babo nyang'au bakarega liramani kingotewa na ekegusigito nekia na ntogenderete ko wechegeria ne station yeito ya ensoko nero ya chire ntobe ensoko yekegusi mbia mano sana mwanjo moria na kwanyara ko bawo gwesemia aseke against tu abere naye moroberi amona yande kamna yegani ko bago ko nyore me ensoko TV kera litukoria na mesi chinsa ibere kere to gendete ko bato ko bekira yegatene nditera nyari Steven Embunde kwa niaba ya Nsoko TV na baigo mwaka Church Nyakundi na manga gosemu nyagetinge heritage ya museum togote bana weekend wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire tema nainde